Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa mu gitondo cyo kuwa gatanu ry'ingabo za Kongo Kinshasa ryagabye ibitero bikomeye mu bice bigenzura Ibintu muri Kivu Amajyepfo. Izi ngabo zirimo iza Kongo, iz'u Burundi n'abazendo zikurasa ibisasu biremereye muri santere ya Katogota iri muri teritwari ya Uvira na Kamanyora ni muri teritwari ya Warungu. Mu gusubiza Ibintu nawe iri kurasa muri grupu mu Itara Ruvungi muri teritwari ya Uvira igenzuwe n'ingabo za leta ya Kongo. Ihuro ry'ingabo za leta ya Kongo ryarashe ku musozi wa Ngoma uri hakurya ya santere ya Kamanyora hazamuka umwotsi mwinshi w'umukara. Amakuru aturuka muri ako gace yemeza ko umunara wa Vodacom ari urashwe kuva tariki 2 Ukuboza mu cyo by'amajyaruguru ya Uvira mu kibaye cya Ruzizi n'ibyo Warungu ari kumirwa nikomeye hari kwifashishwa imbunda ziremereye zirasa kure. Hari amakuru ava ko mu rukere rwo kuwa 4 umutwe kabuhari w'abarwanyi Ibintu wateye ikigo cy'ingabo z'u Burundi zicamo abasirikare benshi. Abandi basirikare b'Abarundi bafatwa miri. Kuwa 4 abarwanyi benshi Ibintu bagaragaye mu bwato buri werekeza Bukavu baturutse Goma bagiye kwifatanya na bagenzi babo ku rugamba. Itangazo ryashyizeho agaragara Ibintu riva ko kuwa 5 tariki 5 Ukuboza ingabo z'ihoro ry'ubutegetsi bwa Kinshasa zakomeza ibitero simusiga mu turere dutuye cyane two mu majyaruguru ya Kivu Amajyaruguru n'Amajyepfo. Diva ko zakoresha indege z'intambara drone n'imbunda zirasa mu ntera ndende. Ibintu ikomeza ivuga ko kwiyongera k'urugomo kutemeye bikomeje kubiba iterabwoba mu baturage, akaba ari na ngombwa cyane kumenya ko umubare w'agateganyo bahitanwa ukomeje kwiyongera. Ingo nyinshi zarasenyutse kandi abagore n'abana basize ubuzima mu buryo bubabaje. Byongeye kandi ibisasu bibiri byaturutse ku butaka bw'u Burundi byaguye mu gace ka Rubumba mu mujyi wa Kamanyora byishe abantu 4 abandi 2 barakomereka bikabije. Iyi mirwano iravugwa nyuma y'amasaha make cyane. Kongo Kinshasa n'u Rwanda bikize umukono ku masezerano impande zombi zizera ko zashyirirezo ku makimbirane amaze imyaka irenga 30 n'uburasirazuba bwa Kongo Kinshasa. Ngarutse kuri ayo masezerano, Perezida Kagame w'u Rwanda n'Ishigiri wa Kongo Kinshasa bakize umukono ku masezerano yo muri Washington muri Amerika, aho Perezida Trump yavuze ko bafitiye icyizere cyinshi bombi ko bazubahiriza ibyo biyemeje. Abo bategetsi bombi Trump yabanje kubakira mu biro by'Iminoti House mbere yo berekeza mu kigo cyamwitiriwe gusinya aya masezerano. Ni umunsi wari utegerejwe na benshi kuva mu kwezi kwa 7 nyuma y'uko uyu mwaka waranzwe no gushyamirana ukomeye mu magambo hagati ya Kagame na Tshisekedi ndetse byagezeho byo kwibasirana ubwabo. Muri ayo makimbirane Tshisekedi yageneje Kagame na Adolf Hitler. Kagame nawe amwita ko umuntu ashobora kwizera ko ibyo mwumvikanye azabyubahiriza. Bicaye iruhande rwa Perezida Trump basinye amasezerano y'amahoro, gusa kimwe mu byagaragaje umukoki muri hagati yabo bombi ni uburyo nyuma yo kuyasinya batahanye ikiganza nk'uko bimenyerewe hagati y'abantu bamaze kumvikana. Perezida Trump yavuze ko amasezerano basinye yemeje bidasubirwa byumvikanyweho muri Kamena hagati y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi i Washington bo bahanye ibiganza bamaze gusinya. Trump yavuze ko amasezerano Kagame na Tshisekedi basinye mu byagize harimo guhagarika bihoro imirwano, kwambura intwari imitwe y'inyeshyamba, ingingo zo gucyura impunzi wabo, ubucamanza no kuryoza abakoze ubwicanyi n'amasezerano ku bijyanye n'ubukungu. Perezida Trump yavuze ati mfite icyizere cyinshi muri abo bategetsi bombi, tuzubahiriza ibi twiyemeje, ndabizi bazabikurikiza kandi bakurikirane ko byubahirizwa. Aya masezerano yasinywe mu nyubako iri hafi ya White House yahinduriwe izina kuwa 3 yitwa Donald J. Trump Institute of Peace mbere y'uko yakiriye umuhango. Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Amerika mu guhindura izina iyo nzu yahoze ari ikigo US Institute of Peace ivuga ko yari yagamije kuzirikana umuntu ukomeye mu mateka y'igihugu cyacu mu guhuza abantu. Perezida Joe Lorenzo Wangora n'abategetsi batumiye muri uyu muhango nawe mbere yagerageje guhuza Kagame na Tshisekedi ku masezerano nk'aya bikananira. Yinubiye kuba ibihugu bivanywe bimaze imyaka 30 mu makimbirane, gusa yavuze ko intambwe imuhaye icyizere. Perezida wa Kongo yashimiye umuhate wa Perezida Trump wo kugira kuri aya masezerano atanga icyizere, yongeraho ko yizeye ko u Rwanda ruzubahiriza inyandiko n'intego y'aya masezerano. Yiyemeje kandi ko azaba gufatanya mu rugamba rwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Tshisekedi yavuze ko ikiganza cye gifunguye ku bufatanye bukize mu gaciro bushingiye ku cyubahiro ku mpande zombi no kutivanga. Yavuze ko aya masezerano ari intangiriro y'inzira nshya izaba isaba byinshi kandi nagoye. Perezida Kagame nawe yashimiye Trump nk'umutegetsi utabogamye kandi utigera afata impande. Yavuze ko mu gihe akarere gahora mu nkuru zigarukwaho, Trump yataye intambwe yo gushaka kugera ku mahoro, ate nk'umusaruro dufite inzira igaragara kurusha izindi kandi ishoboka. Kagame yavuze ko kugera ku musaruro kw'aya masezerano biri ku ntugu z'abategetsi ba Afurika atari kuri Trump. Nubwo Trump yakomeje kugaragara nk'imboneza y'amahoro muri aya masezerano, ntabwo anayishe inyungu Amerika ishaka mu kugeza akarere k'ibiyaga bigari ku mahoro. Mbere y'ubumango kuri Donald J. Trump Institute of Peace, Trump yabanje kwakira Tshisekedi na Kagame buri umwe ukwe mu biro bya White House mbere yo kuberekeza muri iyo nyubako umuhango wabereyemo. Muri uyu muhango Trump yatangaje ko Amerika inasinye amasezerano agendanye n'amabuye y'agaciro na Kongo n'u Rwanda, avuga ko azafungura amahirwe mashya kuri Leta z'Ubumwe za Amerika zikagera ku mabuye y'agaciro akenewe cyane kandi bigaha inyungu mu bukungu buri wese. Yavuze ko Amerika izohereza zimwe muri kompanyi nini cyane kandi zikomeye cyane muri ibi bihugu byombi gucukura mu mabuye y'agaciro n'ubutare bitaboneka henshi. Ati buri wese agiye gukorera amafaranga menshi. Naraganije amazi ibinyamakuru byandikirwa muri Tanzania, abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika banditswe Leta z'Ubumwe za Amerika zateguje ko zizavugurura umubano wazo na Tanzania bitewe
n'ibibazo by'umutekano byagize ingaruka ku banyamerika no ku bikorwa byabo. Tanzania iri mu bihe bigoye kuva tariki 29 z'ukwezi kwa 10 ubwo habaga amatora y'umukuru w'igihugu. Icyo gihe hadutse imyigaragambyo yiciyemo abaturage benshi, imiryango mpuzamahanga yihanangiriza leta. Ku itariki enye Minisiteri y'Ububanyi ya Amerika yatangaje ko ibyabereye muri Tanzania byatumye ifata icyemezo cyo kuvugura ubufatanye busanzwe hagati y'impande zombi. Uburyo bwisanzure ku myemerere n'ubwo kuvuga bikomeje kubangamirwa, imbogamizi zikomeje kuba ku ishoramari rya Amerika n'ubugizi bwa nabi bwakorewe abasivile mu bibanziriza n'ibikurikira amatora tariki 29 z'ukwezi kwa 10 byatumye twanzura kuvugurura ubufatanye bwacu. Iyo minisiteri yasobanuye ko ibibazo byabaye muri Tanzania byahungabanyije inyungu n'umutekano by'abanyamerika batuye muri Tanzania, abakerarugendo n'inyungu za Amerika muri Tanzania muri rusange. Amerika ntiyakwirengagiza ibikorwa bihungabanya umutekano w'abaturage bacu cyangwa se umutekano n'ituze by'akarere. Hazaza umubano wacu na leta ya Tanzania hazagengwa n'ibikorwa byayo. Akenshi ibihugu bivuze ko bigiye kuvugurura umubano wabyo n'ibindi bitewe n'ibibazo runaka, biba bigiye gukuraho ubufatanye mu nzego zimwe na zimwe cyangwa se kubitera inkunga. Amerika ishobora gukora kimwe muri ibyo cyangwa se ikabikura byombi. Amerika isohoye itangazo nyuma yo guteguza ko muri Tanzania hashobora kuba indi myigaragambyo ikomeye guhera tariki 5 z'ukwezi kwa 12 yasabye abanyamerika kwigengesera. Hanyuma ariko kandi Mange Kibambi, impirimbanyi akaba n'icyamamare muri Tanzania, yashinje leta kuba yaramufungishije konti ze ku mbuga nkoranyambaga. Izi konti zikaba zishinzwe kuba yarazikoreshaga ashishikariza abanyatanzania kwigomeka ku butegetsi. Uyu wahoze ari umunyamideli waje guhinduka impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu, akaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'umwe mu batinyuka kunenga Perezida Kagame akoresheje imbuga nkoranyambaga, aho yari afite hafi miliyoni 3 z'abamukurikira kuri Instagram. Mange Kibambi yashinzwe ko ashishikariza abantu kwitabira imyigaragambyo y'amatora yahitanye abantu, bituma hatangwa n'ubusabe bwo kumuta muri yombi. Umuvugizi wa Meta yabwiye BBC ko konti ze za Instagram zakuweho kubera kurenga ku mabwiriza yacu yo kwirinda abahora basubira mu makosa. Umuvugizi wa leta ya Tanzania Gerson Musigwa yabwiye BBC ko akwiye gutanga gihamya z'ibyo arega leta. Meta ya sosiyete ibarizwamo Instagram, Facebook na WhatsApp yavuze ati twemerera abantu gufungura konti nshya zimeze kimwe n'izindi twakuyeho mbere kubera kurengera ku mabwiriza yacu. Mu cyumweru gishize mu ijambo bikeye ko ryarebaga Kibambi, umushinjacyaha mukuru wa leta Ahmuza Johari yavuze ko bidashoboka ku buryo umuntu umwe uri hanze y'igihugu ashobora guteka abantu ibikwiye gukorwa binyuze ku mbuga nkoranyambaga, atababwira gukora ibyo bintu. Ni ukuvuga kujya mu myigaragambyo bakabikora kuko hanyuma agatangira kubyirata. Tugomba kumuta muri yombi. Muri Tanzania habaye imyigaragambyo ikomeye nyuma y'amatora yo ku itariki 29 z'ukwezi kwa 10. Perezida Kagame yegukanye intsinzi n'amajwi 98% nyuma y'uko abarwanya ubutegetsi bwo batabashije kwiyamamaza. Abatavuga na leta n'amashyirahamwe yaharanira uburenganzira bwa muntu bemeza ko abantu magana bishwe mu bikorwa byo guhosha imyigaragambyo, nubwo leta yo itaratangaza imibare bahitanwe n'ibyo bikorwa. Perezida yakunze kurengwa n'amahanga ku bikorwa nk'ibi, ariko akavuga ko gukoresha imbaraga byari ngombwa kuko abigaragambyaga ngo biteguraga guhirika ubutegetsi. Kuwa mbere Samia yavuze ko leta yiteguye guhangana n'abigaragambyaga bitegura imyigaragambyo mishya, byavuga ko iteganyijwe kuwa kabiri w'icyumweru gitaha tariki 9. Kibambi yavuze ko umunsi konti ze zakuweho niya Maria Sarungi, indi mpirimbanyi ikomeye muri Tanzania nayo iba hanze, yafatiwe ibihano. Yanditse kuri rwa X atinze ko bigaragaza ko imiti ishobora kuberukijwe igitutu na leta ya Tanzania mu rwego rwo gucerekesha amajwi y'abaharanira uburenganzira bwa muntu muri icyo gihugu. Iyi mpirimbanyi yabuze konti yayo yifashishaga mu bikorwa binyuranye. Yanasabye Perezida wa Amerika Donald Trump ko yasaba Meta kugarura konti ze. Yongeyeho ati igihe cyose nakoresheje urubuga rwanjye ngaragaza ibibazo biri mu gihugu kandi nshishikariza abantu kwigaragambya mu mahoro, kuko abanyatanzania benshi bumva ko nta bundi buryo buhagije bwo gutanga ibitekerezo byabo mu mutekano. Guhagarikwa kwa konti za Kibambi bibaye mu gihe Amerika ivuze ko irimo gusuzuma umubano wayo na Tanzania kubera impungenge ku guhungabanya amahame ya demokarasi n'uburenganzira bwa muntu muri icyo gihugu. Mu itangazo Minisiteri y'Ububanyi ya Amerika yasohoye kuwa 4 i Washington ishinja leta ya Tanzania kubangamira ubwisanzure bwo gusenga, ubwisanzure bwo kuvuga, kubangamira ishoramari ry'abanyamerika no kunanirwa gukumira ibikorwa by'ihohoterwa mbere na nyuma y'amatora yabaye mu kwezi kwa 10. Rivuga kandi ko ibikorwa bishyira mu kaga abaturage b'abanyamerika, ba mukerarugendo n'inyungu za Amerika muri rusange, kandi bikabangamira ubufatanye bw'imyaka myinshi mu mutekano n'iterambere hagati y'ibihugu byombi. Iri tangazo risoza rigira riti ejo hazaza umubano wacu hagati y'ibihugu hazashingira ku bikorwa bya leta. Leta ya Tanzania kugeza ubu ntabwo iragira icyo ibivugaho. Kibambi uzwi cyane nka dada wa taifa cyangwa se mushiki w'igihugu, yubatse izina rye cyane ku mbuga nkoranyambaga kandi yatangiye kwamagana leta ya Tanzania 2016 mu gihe cyo perezida wapfuye John Pombe Magufuli. Muri 2018 yagerageje gukangurira abaturage gukora imyigaragambyo mu gihugu hose, ariko byaranze. Muri 2021 yahinduye umuvuno ashyigikira Samia nubwo afataga ubutegetsi mu rupfu rwa Magufuli, nubwo bombi bakomoka mu ishyaka rya CCM rimaze imyaka hafi 50 rutegeka Tanzania. Kibambi yanitabira urugendo rwa mbere rwa Samia muri Amerika, aho bafotowe bari kumwe, ariko uwo mubano waje gusenyuka. Uwo Kibambi akoresha urubuga rwe anenga Samia n'ubutegetsi bwe ku buryo bukomeye. Abanenga Kibambi bapfobya ibikorwa byo kuba impirimbanyi mu bya politiki, bakamushinja gukoresha amagambo akomeretsa mu kunenga perezida n'abandi bategetsi bakomeye. Kibambi kandi mu bubanza arigwamo guhungabanya ubukungu rwatangiye kuwa 4 Dar es Salaam. Urubanza rwimuriye tariki 28 Mutarama mu mwaka utaha. Abashinjacyaha bavuze ko iperereza rigikomeje aregwa icyaha kimwe cy'iyeza ndonke cyangwa se money laundering.
ajyanye n'amadolari y'Amerika arenga 56, ni ukuvuga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Bivuga ko yabonye mu myaka 3 ishize akomotse mu cyaha. Bivuga ko yabikuje mu mafaranga ko itangazamakuru nta burenganzira afite, kandi ngo yabonye imwe yo gutera ubwoba. Urubanza mbere rwatangiye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa munani uyu mwaka, ruvugamo ko yabonye mu mafaranga 2022. Mu butumwa yashyize kuri Instagram mbere y'uko konti ye ikurwaho, yise urubanza ko ari uruhimbano, anavuga ko rutazahindura imitekerereze ye kuri perezida wa Tanzania. Avuga ko urubanza rubona na konti ye muri banki yo muri Tanzania yariho amadolari y'Amerika 40,000, ni ukuvuga arenga miliyoni 58 z'amanyarwanda. Yemeza ko yaheruka kuyikoresha 2023 kandi ko yafunzwe mu mwaka ushize. Leta nta gisubizo iratangaza ku birego bivuga ko urubanza rushingiye ku nyungu za politike. Gusa mbere Leta yasabye BBC kureba ibikubiye muri dosiye. Mu butumwa bwinshi yatangaje kuri Instagram mu gihe cya vuba, Kimambi yasabaga abanyatanzania kwigomeka ku butegetsi no kwitabira imyigaragambyo irimo niteganyijwe ku itariki 9 Ukuboza. Yanashyizeho amafoto agaragaza ibyakurikiye imyigaragambyo yo kwamagana amatora. Nasimbukiye muri Kenya, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Manitswe uruntu rwavutse hagati y'ikikodiye Marigera Odinga witabye Imana Perezida William Ruto, kugeza ubwo Perezida utatumije umuhuro w'abadepite bashya ba ODM, Perezida w'ishyaka Oburu Oginga akisanga yitabye wenyine abandi banga kujyayo. Ikinyamakuru Daily Nation cyavuze ko ishyaka ryarimo ibibazo imbere, ariko rikavuga ko Perezida Ruto yabashaka kubyururiraho akarishimuta rigasenyukira muri rye. Ikinyamakuru cyanditse ko Perezida Ruto yamagaye abadepite 3 berutse gutorwa ashaka kubakira mu biro bye, agahamagara n'ubuyobozi bw'ishyaka, ariko makuru avuga ko impamvu ubuyobozi bw'ishyaka banze kwitaba nuko ngo Ruto yabarabanje guhamagara abadepite bashya ukwabo mbere yo kunyuza ubutumire mu ishyaka, bigasanga byaba ari ukwisuzuguza ko bariyoboye bakanga kwitabisha amaguru nk'imbwa. Umwe mu bitabira inama yahuje ubuyobozi bw'ishyaka utashatse kwivuga yabwiye Daily Nation ko impamvu Perezida Ruto yabahamagaye abadepite kandi agomba kwandikira ishyaka yabasuzugura ubuyobozi bushya bwasimbuye Raila Odinga, cyangwa se akabona ko nta mbaraga iri shyaka rifite ku buryo ryamutambamira ntazatererwa indi manda. Ubuyobozi bushya bwa Dr. Oburu Oginga ngo bukeka ko Perezida Ruto yabashaka kwiyegereza abadepite adaciye mu ishyaka, nabo ngo bagomba kumwereka ko imikino yose arimo bayivumbuye. Bamwe mu basanzwe mu buyobozi bwa ODM bavuze ko banze kwitaba Ruto ko bari bafite akazi gakomeye muri Sena, ariko Oburu Oginga we ntiyagiye muri Sena, agiye kwa Perezida, bituma abantu bakeka ko mu ishyaka n'ubundi umwuka wari amaze gushyuha. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire muri Uganda, abanyamakuru bakoze ba muri no barandika. Banditswe Perezida wa Komisiyo y'Igihugu uburenganzira bwa muri Uganda Madame Mariam Wandajya yamaganye ikoreshwa ry'urubyiruko rirengeje rikenewe mu bikorwa bya politike, kugeza aho bamwe usanga babaye bashinzwe umutekano w'abanyapolitike. Ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko Madame Mariam Wandajya avuga ko urubyiruko rwacitsemo ibice cyane cyane mu gihugu hagati, aho rwambaye imipira y'umutuku n'urwambaye umuhondo bakarwana rukabura gica. Uyu muyobozi yavuze ko abagore bahohoterwa mu bikorwa byo kwiyamamaza kuko arabanza kubaza abagabo babo bazajya gushyigikira, agasanga bibuza abagore uburenganzira mu bya politike. Muri Uganda umunyapolitike cyangwa Libertarians Bobo Wine abayoboke baba bambaye imyenda inzego zamaze kwemeza ko ari iya gisirikare, cyane cyane akagofero gatukura bakunze kwambara. Uko kuba urubyiruko rushyigikiye n'umutima n'ubwenge abanyapolitike y'ingabo zirwanira ku butaka, Mariam Wandajya avuga ko bishobora guhungabanya ubumwe bw'abanyabuganda kuko arabo babonye ko abantu bari kwishyira hamwe bagendeye ku bwoko bwabo, nko muri Bunyoro y'Amajyepfo. Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ivuga ko ibintu by'umutekano mu matora bireba abapolisi gusa, nta musivile uba ukwiye kwigira ushinzwe umutekano kuko ngo biteza akavuyo. Kuva ko yamamaza byatangira nibura abantu 300 bamaze gutabwa muri yombi mu buryo bwa Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ivuga ko budakurikije amategeko. Amatora yo muri Uganda ni mu kwezi kwa mbere umwaka utaha, aho byitezwe ko Perezida Museveni azaba ahanganye bikomeye na Robert Kyagulanyi alias Bobo Wine. Reka nsoreze muri Afrika ku mpaka za kudeta muri Guinea Bissau. Hari abibaza niba bari kudeta nyayo cyangwa se byari ikinamico. Kudeta zikozwe n'isirikare si ibintu bike muri Guinea Bissau, igihugu giherereye mu burengerazuba bwa Afrika kuva cyabona ubwigenge muri 1974 kimaze kugira nibura kudeta 9 zageragejwe ndetse zikanashyirwa mu bikorwa, ariko ubwo abasirikare batangaza ko bafashe ubutegetsi bwa gatatu mu cyumweru gishize, bamwe mu basesenguzi n'abanyapolitike bagaragaje amakenga ku byatangajwe. Ibiranga kudeta byose byaragaragaye. Amasasu yumvikanye hafi y'inzu ya Perezida, no kumara Sisoko Embalo wari Perezida w'icyo gihugu arafungwa, ndetse abasirikare bakoze iyo kudeta bajya kuri televiziyo y'igihugu batangaza ko bafashe ubutegetsi. Nyamara hari ibindi byatumye abantu babyibazaho cyane, ko Minisitiri w'Intebe wa Senegal Ousmane Sonko ndetse n'uwahoze ari Perezida wa Nigeria Goodluck Jonathan ndetse n'abandi bavuze ko ibi bishobora kuba ari umugambi wateguwe na Perezida Embalo ubwe. Nyuma y'ibintu byarushijeho gukomera, igisirikare cyafashe ubutegetsi cyabwiwe ko cyafashe ubutegetsi gusa. Igisirikare cyavuze ko cyafashe ubutegetsi mu gihugu, ariko cyamagana ikoreshwa ry'ijambo kudeta. Abayoboye igisirikare bavuze ko bafashe ubutegetsi kugira ngo bahagarike umugambi wari gutegurwa abanyapolitiki batazwi amazina bashyigikiwe n'umucuruzi ukomeye w'ibiyobyabwenge, umugambi ugamije guhungabanya igihugu kizwi nk'indiri y'ibiyobyabwenge byerekeza ahandi ku isi. Iminsi 3 gusa mbere y'uko igisirikare gitangaza ko cyafashe ubutegetsi, abaturage ba Guinea Bissau bari batoye mu matora ya Perezida. Embalo w'imyaka 53 yari yamaje manda ya kabiri, ariko nahanganye bikomeye na Fernando Dias da Costa. Dias yarashyigikijwe na Domingos Pereira wahoze ari Minisitiri w'Intebe. Uyu Pereira niwe agomba guhagarara ishyaka ry'abarwanya ubutegetsi
PAEGC mu matora ya perezida, ariko haje kwamburwa uburenganzira bwo kwiyamamaza. Ubutegetsi bwavuze ko yatanze ibyangombwa byatinze bityo ntiyemererwa kwiyamamaza ku mwanya wa perezida. Ibyavuye mu matora byagomba gutangazwa ku wa kane, ni ukuvuga umunsi umwe nyuma y'ukwirikwa ry'ubutegetsi ribaye. Nyuma y'urusaku rw'imvura rwumvikanye mu murwa mukuru Bissau, Embalo mu kiganiro kigufi cyo kuri telefone yabwiye France 24 ati bamaze kunkura ku butegetsi. Hari n'abandi bafunzwe barimo nka Pereira, minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu Boche Kande, ndetse n'umuyobozi mukuru w'ingabo Jean Biak Nantan. Ku cyiciro cya komisiyo y'igihugu y'amatora cyagabweho igitero, hanyuma inzego z'ubutegetsi zatangaje ko abagabo bitwaje intwaro banifutse mu maso bangije ibikoresho by'itora ndetse n'ububiko bwa mudasobwa bwari bubitswemo ibyavuye mu matora. Ibivuze ko ibyavuye mu matora bitagitangajwe. Abasenguzi bati kuki ari amakenga kuri iyi kudeta. Amashyaka arwanya ubutegetsi, imiryango itegamiye kuri leta ndetse n'abanyapolitiki b'ibihugu bituranye byo muri Afurika y'Iburengerazuba bashidikanya ku byatangajwe n'igisirikare muri Guinea Bissau. Nyuma yo kurekurwa ku wa kane, Embalo yahise ahungira mu gihugu gituranye cya Senegal ku ndege y'igisirikare cy'icyo gihugu. Ibintu Flavio Batika Freire wo mu ishyaka PAEGC abona ko biteye amakenga. Ferreira wahoze ari umudepite yabwiye BBC ati uburyo yahunze ava muri Guinea Bissau aherekeje mbese wagira ngo ari umukerarugendo, ari kumwe n'umuryango we wose ndetse n'imizigo ye, kandi akagenda rwose nta nzitizi n'imwe yahuye nayo. Ibi byose bigaragaza ko atari kudeta koko, kuko twese tuzi ko kudeta ibimeze. Mu bindi bihugu bya Afurika byabayemo za kudeta mu myaka 5 ishize, nta mutegetsi n'umwe wakuweho hanyuma ngo yemererwe gusohoka igihugu mu buryo bwihuse nk'uko byagenze kuri Embalo. Ariko kandi abasesenguzi babwiye BBC ko ingabo za Guinea Bissau zishobora kuba zaratekereje ko kumurika akagenda vuba byafasha mu gucunga neza impinduka no kugabanya imvururu mu gihugu. Goodluck Jonathan wahoze ari perezida wa Nigeria nawe yibajije kuri iyi kudeta, yavuze ko perezida w'igihugu wakuye ku butegetsi n'igisirikare ataba yemerewe kuvugisha itangazamakuru mpuzamahanga. Goodluck ari umwe wagize ikipe y'indorerezi mu matora muri Guinea Bissau ati byabaye muri Guinea Bissau ntabwo ari kudeta. Mu ijambo ryiza navuga nti byari nk'umuhango wateguwe. Jonathan ari mukuri, abayobozi bakuye ku butegetsi ubusanzwe niba bemerewe kugira itumanaho iryo ryose bagira n'abandi bantu bo hanze mu gihe bafunzwe. Ariko hari ikidasanzwe nk'uwahoze ari perezida wa Gabon Ali Bongo Ondimba ubwo yakurwaga ku butegetsi yafashwe amashusho asaba ubufasha inshuti ze zo hirya no hino ku isi nyuma yo gukurwa ku butegetsi. Gufata ubutegetsi kwa General Hurtatam nk'umuyobozi mushya muri Guinea Bissau nabo byateje impaka nyinshi, kuko arazwi cyane nk'inshuti ya hafi ya perezida Embalo. Embalo nta cyaratangaza ko ibi bivugwa by'ukuririkwa ry'ubutegetsi bwe ari we wariteguye. Abanenga ubutegetsi bakomeje gushinja Embalo guhimba imigambi yo guhirikwa ku butegetsi kugira ngo bahashye abatavuga n'ubutegetsi bwe. Ibintu hakana yavuze ko yarokotse inshuro 3 zose zagerejwe bashaka kumurika nko mu Kuboza kwa 2023 nyuma y'igerezwa yo kumurika ku butegetsi ryabaye. Embalo wese inteko ishinga amategeko kuva icyo gihe inteko ishinga amategeko ya Guinea Bissau nirongera guterana. Zimwe muri za societe zivire zishinja Embalo umugambi wo gutegura iyi kudeta mu cyumweru gishize mu rwego rwo gukoma mu nkokora itangazo ryavuye mu matora ashobora kuba ataramugendekeye neza. Umusesenguzi wa politiki Ryan Cummings yabwiye BBC ko ibikorwa bya perezida byabanjirije ibi nko gusubika amatora mu gihe kingana n'umwaka biri mu byateye umakenga. Ati biranashoboka cyane. Avuga ko igisirikare cyaba cyarabikoze mu rwego rwo kwirinda imvuruza nyuma y'amatora, kubera ko yaba Embalo ndetse na Dias bari bamaze gutangaza ko batsinze amatora. Beverly Ocheng impuguke mu bibazo byo mu karere ka Afurika y'Iburengerazuba ukorera mu kigo mpuzamahanga gitanga ubujyanama ku mutekano Intelligence Firm Control Risk nawe yemeje ko ari impungenge kubivuga kwirihirwa ry'ubutegetsi. Gusa yongeye ko kutavuga n'uwe hagati y'abanyapolitiki babiri bakomeye ndetse n'icyemezo cyo kutemerera Pereira kwiyamamaza mu matora bishobora kuba no byarabaye imbarutso yo gutuma ingabo zibyivangamo zikavanaho ubutegetsi. Ubwo yatangaga ijambo rye kuri televiziyo y'igihugu, Jean Denis Nkanya yavuze ko igisirikare gifashe ubutegetsi nyuma yo kuvumbura umugambi mubisha wari ufitwe n'abo mu banyapolitiki bafatanije n'umushoramari ukomeye uzwi mu bucuruzi bw'ibiyobyabwenge mu mugambi wo guhungabanya igihugu. Gusa igisirikare nticyatangaje andi makuru arambuye ashimangira iby'uwo mugambi. Icyakora Guinea Bissau izi cyane kuba inzira ikomeye y'ibiyobyabwenge nka kokayine bituruka mu majyepfo ya Amerika bikajya mu bihugu by'Uburayi. Umuryango w'Abibumbye wigeze kwita Guinea Bissau igihugu cyibasiwe bikomeye n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge kubera ko gifite uturwa twinshi tudatuwe n'abantu, bikaba byohera cyane abakora ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge. Jenerali Ntamu utegetse igihugu yahoze ari umugaba mukuru w'ingabo ubu niwe wariye kuba perezida w'inzibacyuho mu gihe cy'umwaka. Uyu jenerali yahise ashyiraho guverinoma nshya igizwe n'abaminisitiri 23 n'abanyamabanga ba leta 5. Ku rundi ruhande Embalo yavuye muri Senegal yerekeza muri Kongo Brazzaville. Amakuru ava muri Senegal na Guinea Bissau avuga ko yavuye kubera uburakari bw'uko minisitiri w'intebe w'icyo gihugu yavuze ko byabaye atari kudeta. Dias navuga ko arokotse igifungo ku munsi wa kudeta ubu yahawe ubuhungiro muri Nigeria. Ku wa gatandatu ibihumbi by'abigaragambye bafashe imihanda basaba ko Pereira arekurwa ndetse banasaba ubutegetsi gutangaza ibyavuye mu matora. Ikindi kandi imiryango 3 ya societe civile yasabye ko habaho imyigaragambyo mu rwego rwo gusuzugura ubutegetsi kugira ngo hasubizweho ukuri ku byavuye mu matora. Ariko hatanzwe ibitekerezo bitandukanye uko nka bamwe mu baturage bashimiye igisirikare ndetse baniteze ko hazaba guhererekanya ubutegetsi biciye mu mucyo. Uwitwa Sunkari Gasama yabwiye BBC ati ntabwo narwanya ubutegetsi bwa gisirikare mu gihe cyose bwateza imibereho myiza. Ferreira wahoze ari umudepite yavuze ko ubu gihugu kiri mu bihe by'akajagari. Yongeyeho ati nta n'umwe uzahaza ha Guinea Bissau icyo yahatse.